Мускавра иртнӗ «Ылтӑн кӗркунне» курава кайӑк-кӗшӗк ӗрчетекенсем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче «Вурнарец» пӗрлешӳ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Йӗкӗрвар ҫывӑхӗнче иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче йӗркеленнӗ хуҫалӑх пирки Чӑваш Енре ҫеҫ мар, унӑн тулашӗнче те аван пӗлеҫҫӗ. «Линда» ӑратлӑ хур ӗрчетекен статус илнӗ хуҫалӑх тилхепине чылай ҫул ӗнтӗ Александр Макулин тытса пырать. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, кунти хурсене тӑван тӑрӑхра кӑна мар, Раҫҫейӗпех аван туянаҫҫӗ. Хуҫалӑхри хурсем ҫулталӑкра 50 ытла ҫӑмарта тӑваҫҫӗ. Хӗл кунӗнче те пусма лараҫҫӗ вӗсем. Шартлама сивӗре те чӗпӗ кӑларма пултараҫҫӗ. Линда ӑрачӗллӗ хурсен какайӗ те лайӑх. Вӑл сӗтеклӗ, ҫуллӑ мар. Чи пӗлтерӗшли вара – хурсем пирӗн тӑрӑхри ҫанталӑка килӗштерни, тухӑҫлӑ ҫитӗнме пултарни. Калӑпӑр, кунти хурсем кӗске вӑхӑтра ӳт хушса вӑтамран 10 килограмм таяҫҫӗ. Мускавра иртекен курава «Вурнарец» пӗрлешӳ кӑҫалхипе 9-мӗш хут хутшӑнать. Ылтӑн медальсӗр пӗрре те таврӑнман вӗсем. Кӑҫал та чи пысӑк хисепе тивӗҫрӗҫ. Хурсемпе хальхинче Раҫҫейре пурӑнакансем ҫеҫ мар, Германи тата Голланди фермерсем те кӑсӑкланчӗҫ. Сӑмах май, пӗрлешӳ юлашки вӑхӑтра ҫӗрпе те ӗҫлет. Районта усӑ курман лаптӑксене туянса пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем акма тытӑннӑ. Тыр-пула вырӑнта туса илни хуҫалӑх хыснине перекетлеме ҫеҫ мар, пуянлатма та пулӑшать. Пӗрлешӳре вӑрлӑх ҫителӗклӗ хатӗрлеҫҫӗ. Машина-трактор паркне те ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Ҫапла майпа хуҫалӑхра ҫулталӑкӗпех пур ҫӗрте те ӗҫ шавӗ тӑрать. Лайӑх хуҫалӑх йӗркелесе ярасси пуҫлӑхран нумай килет. Ӳркенмен, ӑста пулнӑ тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Мал ӗмӗтпе пурӑнакан ӗҫчен те маттур Александр Макулин пӗрлешӗве лайӑх тытса пырать кӑна мар, унта тӑрӑшакан ҫынсене хисеплеме те, вӗсене ҫур сӑмахран ӑнланма та пӗлет. Ҫакӑ хуҫалӑха аталанма пулӑшать те. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.